pepese. Alleluia fa fetai. Ia pepese, ia pepese. Alleluia fa fetai. Alleluia fa fetai. Ia pepese, ia pepese. Alleluia fa fetai. So animai manu ya italo sanga toa uma mea efai. Ia pepese, ia pepese. Alleluia fa fetai. Ia pepese. Alleluia fa fetai. Ia pepese, ia pepese. Alleluia fa fetai. Ia pepese, ia pepese. Alleluia fa fetai. Alleluia fa fetai. Alleluia fa fetai. Kakalama mics. Kasimanga ya leli. Alleluia. Tai sunga leli opi. Ono lesa tau test ya mics. Ya avi ya leli yo lea ua. Talamai. Ole itu aso ya watoelu ma lima fatalo fai ni fiafi ya ya foi ma malu ya ole tato ainga fa pena foi ona fata simai ni fiafi ma fatalo fatu ni fiafi le lofa mo leanga leo leli au te manatu la si tato wa feane tato tapatu li ta fai tato talo ya mala uli foi na manalilo leanga pa ia so son mai ya tato ya talo atu ile sunga ile failau ile sunga ile awa so swanyo le kalesia fakasa ya se talo ta pol kalamili fia fi mangang fa lolo ale ya mutaria talo fa maru watu no sunga tai ta pol kalamili fia fi le angolo mai mo mai foi la we kalesia o te ya wa so swanyo oi wo fa u ile tipilo mai le ango tu spaya ya ele ya awa so so to fingale tu sa ole diploma ya o yo diploma ya la sunga ile akono ichakono diploma ya tato talo ta ile tua le fia amen hallelujah ela ngona lava lo matole ya unga yo luma praise lord ya lava oi to ya ifon le por kalamele li amen te faso ai la ofionga ile ngo hallelujah na to talo ile ofio ya wina mai lo nganga to ro mai mato praise lord oni fai o mato oni fai so mato wiloa mon ai fai lo finangalo i metono uma te finangalo e mato tal no ai ma faso ai lungo pena te fai lang ia au lo finangalo pa ia o la mato talo ela ia yesu mato di faula amen amen ya vi ele li haleluya sorry wa pale merta tu inga ilungo le peng fai lang ia umana ya mele mana ya chama tu ya ele ufa pretania foi ngal correct on the spot ai lol messe fa sa lol taimil na
lea o toi tolo tuol talon tu e amatel por kalame ia ono tau fa saonga ia e manaia ia fa malo lot fo ipe ma wa mai sisila ia I feo fo yo le tato kalesia ia amen ia le la o ma le yo le sunga le ti akono ia ai na la no fa le ina le o ngol ko inga fa ia masau sale longa ia e fo vai teme ko fa me fa ungol ko inga ia I tulanga pe ona ia fo ia onga ia vi ia le tua mai sa patse vi ia le Ua mafata sia tu le fiafi ia tu safo I mal sisila mal mai mo mai ia vi ia le tua ole suafa o tato malofa alo ngia le fiafi po o mase lua tu le ele o se ele o tama fo pese suga fo nei polo kalame ole o una le tua e masa tele ia masa ni fo ilo na soifua ia ile faso ino le upu le tua pe ia na tato feilo iso o tele o taimi ele o le poto ele o le atamai o le tangata pe ona ia ile tala il por kalame le fiafi nei ile fa ia sei loa ia ole ale malosi wa mai tama ia boka ko fa ile upu fo ile le amen yo to wa to fa inu so papati so atu so fa tama le alo male nga pa ia ma fe loa ia ila ni fiafi ia male sunga ia vai nga ole sana itson pole s siaki apa Britania check vai nga siaki ia walesi ia vi ia le li ia mai sa patpati vi ia le li ia ile fiafi ia e mate fatalo fatwa ila ile fiafi ile lo fa so le li manzo fo io fiafi fa penne po fiafi o stofi ol tato proclame masani lungo ol tato wala ato le Global Kingdom TV e fa ingoina o le fatua tua e ola proclame la le telen tu tanga I mai mate se e tua I maltina le ainga vai nga peitai ia ol niva ia so se vai so mo la lo taloto ia o vai aso mo la lo taloto ia ono tulanga le vala maltina le ainga o te lo le mafuta maltina le ainga taimi nei le mafuta mai I salafai kule ono I salafai ia le sunga fo I takono ia enga lua I tonu salafai peitai ia o le ana malanga mai le so ono lisio fa moenga wa vai ele ka kua fa tua ngi kia kong ia o le sawe mo moli fai fe au vi ia le ni o si fa ngainga ia ale sitasi fo yo auna ia postasi fa fe ngainga ia malon fa le tua ia male kalesia ile tua tu le wale la fio alon mali tua ia fa pe fo fa tolu nga utala el malu ia lua tua vi ia le li ia pe ona ia ila ni fiafi wa mata ngo fietele mata lupe utato fe lo ia mal sunga ia vai nga manatu le la tua tu le no ia tu ina tu fo ile alfa talofa ia ole malo to si la fia ole mate fa so atu male fa sa ole ni ainga ia I tono le afio ako sai pipi ia o ia fo ile o lo fa pena fo I tum tangiolo ia awale tau aveina fo yo siomatu ainga I salafai ia tono ia fa talo fa tatu por kalame ni fiafi ole le nga fa tai le sunga tai o ta por kalame ni fiafi ia le talo fa fo I lo to mai mo to si mai e lungo penga tu failangi tu sai fo yo le fiafi mal fa moe ia pe ona mau le sunga tai ia le tau pe au mai foi motu I salafai ia ona ni sio fa moe nga fa tau nu le so tai au ia ai fa tai le tua nei ia vano le ia o mafai foi ona fa tino le fa moe le fiafi ia au fo se sao ia au lo tato lo to sila mai ia ai mai se foi ia o ma o nei a wai fa penar so ifuanga matele fa so atu na o mai mo la to ia le ai tau foi ona sa ua I vao le winga o le por kalame amata tu ia ma ua ia le fa tu ai olai ia nei la fiafi ia fa talo fatu ia fa talo fatu lo to pa ia mo lo to malu sunga I fa fe ngai tau langi o vai ona maua mai nei a fiafi tato por kalame me so la to uma o pa angal por kalame ia fa talo fatu vai foi to si la mai ia lewa to fa mai le tai o por kalame le sunga ia fui mono ia por le fionga foi ia il pesta ia o talenga foi ia map o le presidente foi le socia foi ia onga sa mo sifo ia ai ma se kupe ia le vau fai lo atu lo nei foi apa au ngau ia fa pena lava le wingo le tato ia ai fa tai ava no le fai fo tato fei lo ai
pau o lea ia fai pe ma vi o le tua me o mai wa fai ai mes foi o le fiafi le ase fa so fa tau va fai le na mo tato ia le li ia le tua o le pa ia tu le male nga tu mo fa lo le fiafi mana ia le li le vo tau fa fonga si fonga mata ngo fie ia mai se fo ia o le pale atu le sunga ia vai nga siaki walesi ia ile ne fiafi ia vo tau fa fonga ia pe ano tal no atu ile puna man foto ina le upo le li o le fa so ina le upo le atu ia o tal tonu lava ia o sifa marianga fo imoia ia i tonu le tovine o lo ngalue ai ia mai se fo ia o le tautua fo ia na faiva mo na nafa tausi ainga ia maso o se tu ia ia la le li painga se ta o mo se fa ta lofa ia o misi atu ta ainga le mata watu o le mafuta mai ia le tofine ia market so tanga walesi se ta lofa Te loe, ringa le whanau no, tai le whanau no. Oi, so le. Ia. Te tia umaso lau, por kalami. Leo te va ai atu fai mai o vai aso mua nei lo ori ai. Fai ai ori. Ole me fa ke a kur ki ngau kakalinga. Oli le li, oli la tapene. Pelo ai matoina. Ia, io. Palanga lua tele to inga oli. Po oli le li, po oli vavena la uma te mi ole po. Vola oli le tanga tava tutu. Oli le li. Mi ia le tua vatalo vatu market ni fiafi fe se me o iai. Ia ia le li mo le foi lo fanga sunga mtang yo va pe foi ia le uso. Ia va pe foi mtanga le vengo a ngolo fa pena ia ona fa pe foi pule ono se la fa ona fa tamo ina tulo. Por fatino ino por kalame fuanga se tatu mtanga benga ia le ngata le vaiaso o le ngan Samoa ia al fatulanga ina fu o tulanga pe ona ia le kako training o le ICT fatalo fatula le pale mai le sunga ya mo malo a mo Saul oi sorry se ia malo ia pa anga le lava ia ale sunga ia vainga ia le fatalo fatu yo mafuta mai Wellington oi sorry mafuta mai Wellington mamao le mele a o le fatu o kau fo ye le malulu tele le ma ikele ila ia malo apa ya tole mo mai sali e mai tele ila ia le bainga hurricane ia tamo Christian Kalen ia bi ia le li atalo atu mo amosa fai mai ia lai ula yoasa hui anko talo falo piong sa ia talo falo yula ia le fa talo fa mai le ia nga to fa ya fiu ia atalo fatu ia fal tuo le autostusio le kalisi o fo vai tel fo a lo tu no ia bi ia le li ia o le fo ma fa mai le fa tonu por kalami ia po le tali sunga Mikael Preta ia talo fa le o pale mai ia malo fa tai e ia se uso le wa pale mai fo ilunga vi ia le tua fa tai lo mo fo le soifua lau le mal uso le ia au nese green ai fa longo lo le sofa le au nese green po au nese green ia o le ulu ai Samoa alen tamo le olimpeka ile vaenga fo ile lo le track pena sa wa ka ki uso le olimpeka le fusu male Marsi. Le la lungo le paka. Lungo le paka. Ia o le ulua o lungo le track po lungo le tamu enga. Ia o le ulua i ta lunga ia wa vainga ia. Ia o te lo sa fusu. Al tala anga le fusu vainga. Ele fusu i luma. Anga lua o me la be haide alo i kua. Ia sa ale sa no anga tai ai mana tuala. O me te mine o lo mana tua pela fusu. Ia o tele a fusu pe o fusu fo ia le sunga i le fai faferinga ia fiu. Ia o tau le mana tua a wala la fusu sa o luma. A la fusu o le mana tua pe na pa wala tangata na ulpa to i lana. Fusu solo muri. Vai a tangata me tau tau ai. Alo pa. Ia malo atalo pa tuso au ni sekurin ia lo tele atu ia also known as Stefano ia Stefano Mika ia vai taimi ia o mato wa o ngamauso. Fai mai ia fa no la sala mo malo le fai mai ele u la se si pe ale ia se tina ele ainga ia sa tala tanga tale fa tua sa lo mo amos ia malo pale mai le fa pale mai lunga le uso ia UJ Walesi UJ Walesi ia te lo posta mai le tama titi ia talo pale uso fa tai foi ma futa mai ia il por kalamel ni fiafi e me se sunga le rifa ia onga
i o le sunga ia Sakaria pua, ia pua Sakaria. Ia le whaia onga le tātou lau mua polkolisi maulunga, ia le tātou i tui vai maunga, ia le fwoi ua pale mai lunga, ia e le ngata fwoi le ios tama whanau sa fune. Ia ma whaltangaroa, ia ioi, ia lo fwoi lau sa funge mkaulau, iwa mole vesi. Ia vi ia le tua whatalo whatu i le pale mai. Le fwoi pale mai lunga, ia ulale, no fwoi toa ulale. So i fua manuia vi ia le o so fe nga le o lo na winga lo po se uso po tua fila ulale ia wali ngona lo fe nga la ngala o lo so lo fa fe nga o lo fe au ulale sa kayo o la sa kayo le la lu ulale o le sunga le tiakono ia o lo ngalue la lo se tinga fo ia le sunga i fa fe nga ia ulale sa kayo ia i tono sai pipi e ke a maka ko lo mo sa ai ai pe ku makila mai lungale le maunga o le li ia fa pena ia o la loifo ia o le awal tele ia e luma fale atu lo pe ngata yatu ia le vai malu lu le vai ana ka mai ke lo le yo amoa fa talo fatu ula vai usu vai ai kasi sai pipi de ka ngai e mai se talo fa la ufionga vai nga mata atu vai usu manuia le kalame fa talo fatu sis ia malol pale mai ngata fo ilea fa talofa ia il sofine ia polsina ia mamele awina vi ia leli talofa sis malofa taitele ia mai au nese ia sa fusul ma ki saulia ia vi ia le tua ia manatu ilea fia fi ia le na o umon fa talofa tu tatu ainga ia e fa malulu atu pe fa peo ia o esi sila mai fo ai le o mafai ona ma umu atu ia le vaenga fo yolo sisila ma mai mo mai ai wala nga ye fo isi vaenga na ole anga ye lungal pokalami ole vaenga fo ile ole fo pe ona ye tato le fata si me ile afine ya cholamia wales ye fata lo fatu cholamia ya malol fata si mai Florence Vasa Teo ia fata lo fatu ile fiafi ile lo fa sole tua ia ole ne fiafi io tato pokalami masani. Amen. Awal mel ma pale atu fa talo fatu fa filo yatu. Al por kalame ma sani ya ole stofi le fa pene. Ile tu la se fulu anga yatu ile fulu matasi. Fatu tua e ola. Lo sunga ile. Tiakono fatu tua e ola. Akala ngoa lo la fatu tua. Sidilo amaka mai fa pe. Ya mai la fo la mai vasa wanga e malanga mai vasa nyeas. Ba uteilo. Ai kele isa. E mo kingoa ngala la fo ile tua. Ole wingol tanga ta fatu tua. Awal kali kongunga tanga tafa tua elema fanya sopo ia le ala elema fanya sopo ia le basa pe ali la lafo ile tua ia sauno ia la sunga ile jakon e moi sauna nga la sunga tai ole tu masani pole na tu lo tangata le anga ole tua e fa tua i tangata uma ana le sai no le tua ile fai malanga mai fo ia wasa sua tfo ile so foi au ya fiu uma wale sima manga i mai fa mo ya mastas foi tamaole ya ole fa mo mato wanga i mai ya sa ole le ya o tata va ai fo ile winga ole o wan temil le ile o fel wa ile va tele fo ile ole le sa mo fa todo le ole ya so FC de ya sol va ya so tfa longo ile malanga isima ya ole so lua ya ala sto finalni ole va o lai lua e masina okay o lai ave i tutuila la va ale malanga mai lo fio ole foto sa mo yo le uto e saul foto la todo va la foto sa mo ole fast food ia male va avole express ele la kikira tutu olo fatu tu wa ata olo foto ia io ele lo kausa ka kau mai pesa na ma ia le io le nga le la fo ile pena la fo ile tu ile tai au ai misal te mi fatu ia fa mo no le natural tangata ele va pe wana o le nei ai nga fo nei te mi tato wa ia ole natural tangata e ta ulol fa mo ia ta ulol fa mo fa pena lo ona la foi ia ole natural na ke shano mal natural na tangata la uso fa tu ai ke lenga natural mal tangata yel malos ia ele fa lang ile mo ngale ala ya ka ya futuro saule ako ai ola utal no atu na ole nature ngapol natural na tangata au ona ile atu via le sa ole le la me awal tangata malo si fa pena le winga fo ile le pe o mana tu fo ile le
ia o le lava o te malosi Na lia ia la. ai sa o ia fo le anga fo ile le malosi a vai ia va penale wingo ia le anga fo na nei por kalame ia tu fangu mai lava ia tato o le fatu tu o lai Ia le li. fatu tu o lai ele stato malosi ele stato Amen. ola na o le tu ai le ola mal malosi la fo me fa pe ia pe la tau no manuia mai Praise the le Lord. la fata tali tu fo mai loto fatu tu pe au lia tai au au puai o le atunu o se foi ai fai ele tau Yeah. tato Mon. loto mo Mon. tato fa mo e au noa ma le fina ngalo pa ia o le tua Amen. e la o ia lo ia le loto fatu tua awa o le me moni ma le fa maoni te le a fo ia la to ia e fa fango atu le tai au ia ua so sola Sa ua mali sa o le isa no. ina ua fa penala le winga le o le me o le fatu tua e o lai te talo i le tua awa nei mapu le Amen. tato talo Amen. ta o le tūlanga o le winga le na o le tatou nā tūla ia pe o le tūlanga le la o lo fata tali foi ia ele o mapu ale lo to fatu tua i le tua Ne. ia mo atai ao ia ma le taimi e fata unu ele Ia le li. le fa moe foi o le uso fai fe au ma le tua ia fa pena lava ia Amen. o pe o le tali atu le malanga i tumu le fa Ia le tua. O te iloa o le watala noa i le malanga mai. Ai atala noa sa moa i le soifuanga ma le tausingo a inga. O le whaatua tua uma e rana i mea uma. Ma nei foi au e whaafunga mai. Wa a lupe se wha moe moe. O le wata oto le whaatua whala inga. Lupe le wha moe moe whaataita inga le wha moe moe peo le malanga mai le fionga le sao. O le au e tau mwhai e whailo singa whianga inga sunga le whianga inga ma le fionga. E saura ma le tūsanga. ia Mo le kusanga lea. O le iai lunga le whaatua tua. Wa peo kama sao ia peo sao a inga. Ngā le whaalele mai a. Moe furisa i le po, le mea ngafukia e lo a inga. Tu sa mole wha moe moe lea. Ia, saulo malong. Wha mole mole le uso. Le upa la wak. Wal wha moe moe lea kula i maile. I le kako o singa whiangainga, le sunga whiangainga. Ia, ai sko wafika la, ma sko kongai. So swangi wha moe moe. O to tono le hawheta la ma le tonga. I le whaingofi mai ngā. I le whaingofi. Whai wha esi sila mai le whiawhina o te hiloanga ke polonga e kau whaingo sau kongam e le whaingo fie. Ai whaingo fie la ngal tala Paulo ia Filipi. O te mawhaia mea uma i whatasi mea Kristo. Ai mai se foi, o te tono le whatoa whala i ngā Samoa. O lai ta oto le whatoa tua. A lai no whai foi te tono male mea foi lelo swala upule le lei. Ma le nganga foi lelo le tausili. Wa iei le upole atunu ue a le unga. Yo, ai ki ngā inga le king. Ia, wai mawhai ao na nau wa pena. Ai au ke, iei lokari ko ngunga li vai ngā. O whaatasi ma le tautonunga le whaatua tua. Se mawhai a mea uma. Ele se mea ele mawhai. Amen. Vi, ia le le. Mawhai mea uma le whaatua tua. Praise God. E mawhai a mea uma ile. Awa, o nofo whai au ima. O tuain tāpai le upole atua. O no, leo ke pia pia. Lango lo soi fuanga so whanga whaatua tua teli. Ole sunga te akono nei. Ole tu loa mana ia fo ilau whaafunga atono ai ole taimi nei na mai ai fo ile sunga le sao. E te si sila ili tu langa ole whaatua tua ma le tali tonu ili atua. Ole sunga te akono nei. Ole e pese al fonte talo i vaveao sto nai. Mai ole vaveao le sto nai. Ole se pol kalame satu ina ili atua. Mai o se fatu na tuto ili atua i tonu olona ainga. Mai tau sanga tasi valu, tasi iwa lima. Tasi iwa valu. Maltolu. Ta siva valu tolu o tele iola. Ai musu ia lo ele anganga o le atua. Ta wala mai vaenga fo iola Emmanuel. Ia maftanga fa pena. E fa vael maftanga i tonu le matou ainga. Ai e fa kasal matou ainga. Aba veao ala wasto na ititasi. E fa afofonga ia le nu o sai pipi. E kar kitara. Ile le ai fo se kitara. E pese lava malangi fo ntalo il vaveao la sto na. Ia so uma, ia sto na uma te tasi. Ia ma uma sania ia e o ai na yo matu ainga no futua oi. Ile ai ia se ngofo kongi me se ma e lunga le falo la fia mo moe. Ai fa la fon talo le. So since 1983 mai le tasi iva valu tolu. E o mai le so ma le vai aso nei ma le vai taulu nei. Ia vi ia le atua o le winga la o tala. Tasi nei tamali ina faulon ainga ile kamikelo kokongaki. Kamikelo piki mo. Vi ia le atua. Ai le mouti talo. Ai vi ia le atua. Pa manuia ina fo ina yonalo ia i me alofa le atua ia mangiva i kausol.
e se le anga le le li ile to lo wina ni fa manu anga le tino ne isi il tangata ni fa il tangata vi ingole tua o ata ia ma winga va ai ma ata fasia ma ta oto io le afo ia o le fa tua o le tangata ma le tali tolu ile atu ia le wasi sila mai ile fia fine ia o ma futa tu ni fia vi ia le li ia e ta ua mo tato pe ke fia pa isi le va ngo o le tala oi ole amen se ne fa popola titia ole nei maftanga fa vaina ona naftanga talo mata maftanga talo mai le valto o ma ua mo uso e matu atu i le sunga ya fiu ya pasta fiu ya na eleni matoto pe tai ya na to e faya to e su e foi toto tai tolu tangata ya maua ya mau pa pena ya inan fa vai lo mama tua ile ya mato matua le fa maftanga talo le o le loto le fa tua wala to tari ton o le tatalo ma le fa taua na wile li e me faye on ma fiola ya e moniala o fa ilangi fo longa tasi iva tu malo semua ya so ma tuana ya ole alava lo asa e va ingal fo ma ye wa afia lo fatu tu lo e o mar terminei ava aya o forma le leile o kesene le leile fatu o ame uma ya le na stoto ma ulunga pe o tau afia ya aile ele mfai ona fo il loto fatu tua amen ya na e volva ingal fo mai fe meu wo o ilunga ole wo o ilunga ole le vo ile e pel vai ma lima ya ele ya le alava lo tam fa ya fo ile fa kolen lengi ma fa se au ya fa pena la ya le alava la fatu tua ile me fai ona amen ona se ese ya pena la le winga le ole maftanga talo se ya o mai lava ya le ya tama te wa fa fonga ile tatu ai ngai nefia fa talo fatu le malu va tu sile polo fonga tu fia ya polo tu fa fo pa il nefia fi mana to let ma futa mai ni sila ya tai tonu ayo tonu nga wenga ya na fa talo fatu au fo ita patele telefoni ya olea fi ngai manga wenga ya avi ya le li ya te longa fo fa silinga malo silo sisil mai ya ma pale atu ma fiong le sa nei ya po tatu anko le ngali li au vai suisala ia fa talo fatu ina nga leo le li ia pe bua pa ia tui vaenga yo fa tua le wo tano ngo leiva ai ta siiva valu tolu ile ta siiva iva na mali we so mua le na ma fo el fon talo se fulu malu tau sanga ile le kiki na tau sanga ile le titi na tau sanga na ola ai fa fonga mali ma fu anga na fo en fa ba fon talo ole le yo se toto tu lo pole ngase tono le ainga esel mana ya tatu sa ili fa lumanga ile tu ono tali tonu o tatu lo haleluya excuse me malo tatu fa tu ele ngalo ya tia ole upo le tu tala ile pol kalame ole fa tu e olai ole pa ia fa fine pona toto sa pa i tu pa ona ofu sa pa i tu pa ofo Yesu Kristo pa i e maka ukia le pa i tali tonu pa i fa tu manatu fo ole fiafi e me fa ye ona tatu ona vi ele ia o ngai ele fa kokua yo ko fa malosia ati o foi ngai fe lolo fa tu yo ke lo ngale la ele fa poponga ile fiafi ye tatu fa long o foi makwale masangi ile me fa tu ia atonu o se fiafi ia e matu e lo ai ia wa na ta oto ina ile tu se e per ia ko suma tas ia tu lango fa tu amen o fa long lango mal fa mo le me le fa yong va ia ku ia ia ka ko ka ko winga mal mo kingo amen pela nei mana ya tu sa e fai song tau me yo fal ie al por kala mel macho wa o me fai tai au o le macho hola por fal tel e o nga fai por kala mel o ele ofi e tele na tu lo wana tau talai matua pe to mo moi matua ile le ofi to tonu pe ona li poi matua ma nai fa na ya e fai o fai ana por kala mel to tonu fal ie ia le tiki tongi fal ia fai tau fia fai longa tongi titi ali ma fai tau fal ia rana longa tong fa pena ia o lo nei fa mai lo ia fai ya on ia mauti no fo ia e fa le fia fo ma tu pe fai tono le hol pokala
lang la fu ti dia mai ma tu ole asol vai asol ni vai asol ngan Samoa amen ole vai asol ngan Samoa yo ma tu pokalame la leo taya fa kulo yo la lo tu fina ngar ya eve mai ya fai fafu ya wai fa au lo ma au fa ya o ngal pula o nga wal pula o ngal fa so so ma ku pe ye fa ye me tu ia ole ale tau fia le wal au lo ska mo singa fu nga ma fuang tu fa ya tu pa ilefu ya ba ku ya uso ya ka penga mai ka ko fali ia fa mo se iso soangi fa mo mai me tayo si mo ma ko ku pe le pa sangi plan yo tu sala ole fa mali e sa uni lo al watu le lo le femela lo ku lo le fali ya ai ke ba ile ko le malingo ki munga nei te lo pena ma uan nei se mi ole uli nei sole ya ta ula le me lo ti fa ya o ngai o ka le va ve to al vai tu lo o ya ba fa ya o nga ya la lo tu te tonu tu ule fali ia e ta to walu tonu le ho ma la ia ta dia fa ya sole la kala ngo me vai vai le va to para la wa ta lo le so la foto ave mai vai va to ta tonu le tu ele so oi se lo ka fia se inga e fa pena ese le mana yo se ai va ta lo va tu ana tongia fa ta fa ta simai vi ia le se le mana ia aka ula lap aka ngape aku kama ai puma tinga aka ngape aku tinga alfa na si lan me la fa ko iki te lo la nei wa le tsa fi lo nei le fia fita so mai te pena ko kala kia la ma ngayo ule yo fole i ala fa me nei fa ya o te pena e mo penas ma i papi ilung man la to fia te yo mole ai mo ta fia ese le au sa pe fa malu mai le yas o winga na o le so ifanga fa tua o winga na o le so ifanga Talitono fo ni e fia fina e usu ile atua ile tai au te talo. E lilo i manatu. Wa e muti no ali vai nga ile tangata na a mia ni so ifu. Lilo i manatu e te au lia ni e fia. Ai ese le le yo le atua. Vi le li. La ia ese si au fa so ka kere yo le upo le li. E ole la la vale. Pe la va ma ni e lo fonga. Ole o tatou lava ia e tatou te langona lava o tatou lo toi fatu tua ile tua e olai wai o telefo tatou tele aina taulangi ia e pe tau mamau a fo ile le fa moi moi ai le malosi ma se e na te wa ia ma faia ma me fa pena ia na fa ngalo ia le ole alo fo le tua e o tatou mana tua o tatou le tangata na faia ile fatu so le tua e te tau ana tatou fatu tua ia te ia tatou te olai o pe to so tu le ia le mana ia yo le ngol pokalami lo sunga ol pokalami ele se ngol faia ya o le ngol tu ina mai al sunga fatu no ya al angel tau ya Mikaeli preta ya ai sel manga yo fa ko ngol ole umanga le upu ole ngol pokalami fatu tua e olai amen vi ia le li o lo fatu tua e te olai o le tu sel mo tu pulo mata upu sful mal val yo tala masani yo tala fo u fa fonga ia e pe yo tala no so whatever no fo olo no fo papa ia Samoa ia le afo ia tala le wa fe so fo fa ila unga le upu le tua mai ai rumal kene se taul fa linga ai a fa ia to ia talu nem ta upu mal fa so o to fa manatu mo o fa to afa fonga ia le ila lo fa manatu ai o le tata mal tui ia lo fangia le tua tatou savalinga amen ile taimi male taimi bia le ole ia la kom fai tau matu ia na la fatu ila ia le amata mea ia le sunga le takono ia pala fo isana fa soa la fo isana tutu la au fa maluiti mo lo fina ngalo mai tatou ni fiafi ke le tusi al tusi ole fa au tu ile manu malo ina Elia amen ilungo le maungo caramel ia ole tauvanga taulanga fo ile le safa ia i le vao Elia ia ma perfecta pa ala perfecta le tua soifua to ino Elia amen ia male ma perfecta pa ala pare te ngono le la fai tau watu ina ile tolu suma le ono kau anga fa atai lango i tolu le ta oto i upol fa tua o le talo fo ile Elia tolu suma le ono mo tupulo mta upo suma le val fa upo tolu suma le ono wo o ile tu la fa ye tau langa fiafi ona fala tala tatu ai leo Elia al perfecta wa fa beatu yo vai leo tuo Abraham ma Isaako ma Israel ia fa ai loi le ni yasu o leo tuo Israel o a fo yo lau au ma ua o faia nei mea uma e tusa malawa fionga tosu malfitu ia fa fonga mai a tia u yo vai ia fa fonga mai a tia
Ina ia I loa ele nu nei o oe o Yehova o le atua. Ma ua e whaalili wina mai o lātou loto. Tolu su malevalu, ona pa ui fo leo le afia Yehova. Ma faa umatia ai le taulanga muhu. Ma fafie, ma maa, male ele ele. Ua miti ia ai fo ile vai sai le utu. Ya, wala malea tolu. Ya yani vaenga pa ya ile ona le atua ma fa soi. Ya le afai ma fa ilo atu. O le ilunga atu. Ia tulanga fo ile le o le. Bo umar kaulanga na wali le ngale. Ya le wose e mai lo taulanga le ale tangata fa tu. Tu la fa tu ya le usunga ti akono. Ya, mai sa fa so mo le ai ngole li ni fiafi vi ia le li. O se ole tala le ua tau fai ele. Ta po kala me le fiafi so te tai foi ma. Ya malan so atau. Ye toi famna tua tidi awa o se me fing ta tele le me ile so I fu o tangata. Praise the Lord. Ya tato fai tau ma tato fa longo ma tato mana tu natu I me fa pea. Ya ai tato ma fa fa ile anga inga o afoi. O fam talanga le perfecta. Amen. O ia o le perfecta. O le perfecta le tua o le tangata va ai, o le tangata fa longo. Amen. O le tangata I loa. O le tangata fa moe ile tua na te loa le mea life ta lai mai ai. Ile ala ele os tangata sa fa pea a me ua fa lango ma fa moe lo la tamai. Ma le fa moe ina o ia ile tua. O ia o le perfecta. Na ia tau fai lo le fai. Pia le tele o tātou. Tātou te mau lo fa manu yanga va pela oi no. O wa ia o makwa. Ia tūlei lo ma le mea. Tūlei atu ele ai. Tūlei atu ele ai pia ta vale foi le tu. Ia e o ai le vai atu. Ia me se mai e to soi va atu fa fo mai. O winga na o le porka o le melea. Ele fa moe ia dia I lona. Amen. Ile mau lunga o lona tūla. Amen. Ne ai. Na fa moe a lia ile atua. E pe o upo on faita wina. Ile ole. So e fa ole ile atua. Ina ia fa ai loa mai lona mamalu. Ia ele ngata ina ta ua ai ia le perfecta. Ai sili ona ta ua lona atua wa ia fa ali mai. Amen. Fa ma langona ina ai le fa moe. Ia le an tatou le au tatou fai tau ai tala. Le ai a se me fentai le tua. Sila fia le tua me uma. Ole atala le ole. Ia le tau fa fonga mai. Ole ata ole si tia o tatou tulanga. Oni o tatou fa lango yo tatou tulanga fa pea e. Le foi ole tai foi ole por kalame le ia fiaf. Ia pea o no tau maua mai mo tau sila fia. Ia le fionga ia fui maunu ia. Le mau lunga o tūlanga o lo ta oto ai. Ia o le vaenga lea. O le whaasoa fo ile moi tātou. Amen. E o fo I peo na tau tala atu ia. Mātou fo I o tangata tau si a inga. E le te mātou maua le ia le vaenga o tau si a inga. Au o toe whaapopo a tiri lau tūlanga. Amen. Ina ia whaapopo a tiri atu ai foi. Lau au nanga I tono lo wa inga. Ma le au nanga ai leo se leo se matai na ala na ave ele matai na ia tu masasa. Amen. Tu tawon fatun. Amen. Le ai. O le anganga ma le fa maulalo ma le fa tauwa I luma le tua. Tātou te ia. Oi tātou o tangata o si itia ele atua o tātou tūlanga. Ina ia si itia ia tātou me fai. Ina ia fa pena o na lofangia I tātou. Ele ngata ina ia mapu I tinga ia le ainga. Ia ai fa pena foi. Ia oe foi ia waite. E te sila fia lava I lo loto. Le mea lai fai. Le mea lai te fai lo a wainga. O le walanga o le anganga pa ia e leo se anganga langa ma Yesu. O te leila tu e vatu se file muno o la tu e vatu le pelu. O le pelu le na ele fa file mua lo fina ngalo. E fa ata avale pelo fina ngalo I le mea le lei. Ma le mea le lei. A fai ala o lau fatu o lo tato o la fatu tua. Ina ia fa polonga lo o ainga. Fa polonga lo e kalesia, fa polonga lo nu. Fa polonga lo atunu. Ia ole winga foi na. Ele malo lo foi la lo so fo fatu tua. E ia mea lai eli e to tonu.
ai a tātou whatuatua ma le loto whamaoni le atua o le atua whai mele lei. Na te whamanuia mai fo ia I tātou I mea uma. Wasi itia I o tātou tūlanga pe on tau whamataratala atu. E lia o le perfecta le atua. Tātou whai tau fo I tala I te leo. E ia le perfecta le nei a le atua o e lia. O se tangata I tau ta ua lona soifua. Ia I le mea tau ustai le atua. Ai le whaapea lava. Na alu ela le whaapea atu e lia. La u whaia ia le mea lea o le ua matua I owa whamanianga le atua moa. O le au tango o le whai le ai. A tātou whai tau so se mea la. E le ma whai o le whaangalo e lia. Le alofa o le atua. Ai lau sunga taitai. Amen. Whaapopo atu I le vai. Ia le li. Praise the Lord. Ia ai misfo. Ia le whaafonga mai o le. Ia ar tātou o tātou pā angan le a whiawhi ma mawhitawhita mai fo. Ia angan le le atua. Liva e mo tāpo kala. Ia le li. Atala watu tō whine ia kuini. Ia alpati tō vi o. Wapea fo isu sean pitalainga. Vi ia le li. Oh, ia o se o fina. Oi, sole, ia langa ole fia fia le fai u ia walesi. Ia au ese rika mo finga le fai. Langa pape na se o fina. Oh, ia lo se o tali ni se la fai o tama. Ai sai foi lá. Ele pe tanga tau ma pape e alu lo to lo fai u ia walesi. Na te o le san tu pe a se o fina le. Ese foi e alu ese pape na lo na ia winga foi le. Ia pape na. E un que o fase ese silo o finga langa skeli dia. Ia via le talva sis ia talva tia kuini ia talva le uso ia utu mai ni fiafi vi ia le li fa talo fa ile sunga ia papa ngala ngala peau ia vi ia le atua fa taitele mafuta mai ia vi ia le atua matango fiela to fa funga mai le fa so atu ale ona le atua ia por sunga fo ile ti akono pe ona ia ni fiafi mana ia le solanga le al ti akono ele malosi ele fa ia ile malosi mana tua foi atala noa loa ia Elia i ol perfecta. Ime e kala ngoa lo perfecta ia lo ngia tau na sau Elia fa la mai lo na malos. O yes ya. Ai eselman na ol mele feeling ai Elia. Le tau va ai atu. O le tau pa sumaliva fa fonga foi la e sumaliva, foi pa sumaliva. O le nei ina fe au tu ia fa poto mai a tia u le maunga o Carmelo. O Israelu ma perfecta pa ala. O Israel pa maleso valu. Ona tali mai ai leo ia, ele o au le fatinga ia Israel. Leo felo ima apo, FMA apo, o exo fatinga ia Israel. Mai le ai, ele o au exo fatinga ia Israel. A o oe male a ingo lo tama, le tala noa ia Elia, ile tupu Israel. Ia apo. Mantu e lua me ia, o le tupu mal perfecta. Amen. Le tala noa Elia na ia apo, ile le afo ia, ile le ma ile le avo ia le ma fau apo le fai o le olanga le ma fau apo ua alu apo malona ainga wota apua ia ala pe wa twist e apo por kalame Israel kasi ale atua na fai fianga inga ma Israel o le atua lo mai le limo Israel amen mai lava ile amatanga pasavali mai le nu o le atua amen ngai loa Israel le atua amen ngai loa Abraham tu le nu o lo tama ma le ainga o lo tama sau se nu o te faali a te oe tupunga mai ai Isaako sau ai lava o tala masani Isaako ia Yakopo Israelu o ona tu ainga sumalua ia mai ai tsono ai kupito e o ora ile ese mai ai kupito o le atua tapua ia leo Israel o le atua fo Israel o le atua tapua io Israel o le sile mea i tangata fatua tua o le fuai o lo loto pe fa longo i mea afia ai le atua amen. O le fuai o lo loto e vai atu i lo ainga. I le kalikongu. Yes. Amen. Pe vai koe ese alme fa sanga i o na fino vai atu i fa pel tala le sfefi a. To ina. Ai koe saure lo when you come to church. Ki angi mai o vai ma mai lo fanga. Ia pi ma lo si va penalta. O kele koe fia ai o loto. Pe sau. Ai kele sau mai lo fanga. Ko va ai le o langa mal so i fuanga wingo tala. Ole tala no picha no ngotse malo si upu al tau tala al tangata fatua tua ia ola fana u le fatua tua ia ola fatu fana u le upu ale tua amen patalo fatu ia tampa tu tala fauso lo fatela ia ola matotongo le fapenga uma le mele fua loto Elia ole fo ia to Elia amen
Ole fo ia to Elia. Mo ko vel kai mi le mo ko kinga ia sapela ia Elia yang ka. Mo ko vel kala Elia. Ele ko ia se wa. Je yo ko fa ia. Se yo to fa ia tu. Ole mo ko masawa me Elia. Ku so le fia ia sapela. Ia fese me ku pu apo fa me se ko fo me ko pa use wa. Se yo to fa ia tu fa tu. Ole ala fa fo fa penal langol. Fa mai la Elia. Amen. Isumal bal awa o tu ua polo inga Yehova. Ma outou muli atu ya pa ala. Ole mafua mai I na puna el fatuatua. Amen. Afa ilenga ma amatatu. A sau nga me o ingafa ko afa ali el fatuatua. Ele ma faina tupul fatuatua pe ale ise me ka wivi el fatuatua. Amen. Ele ma faina tupu se fatuatua. Afa pe ai manguia uma male ise me. Ele se me ka se fatuatua. Lampo ele ke vai ya kwa waso le ya me u. Ba me fainga fisili le stanga tsa pe ba nga. Afa yo le tua le tok tsa ona tsa wan pala si me ka milion nga so. Ba fa fenga work le upo le tu. Afa yo ke ka kalor ka yao. Na me mo le ma fa milion nga ma ya o pe yo Trump la le so ko kongi. Paulo place ke yo America e ko fa ku pe ka nga ka le son tong. Ya. E fa penale fisili le stanga tsa. Ala fa fela nga lu ina le upo le tu. Awala o kala le fa ya. Yes ka milion. Ai long ka koi ma fa le tua. Ai. Ole ma fa un plan ave vai nel malo wala ye tupe. Ya ol fia milion la ave e tala no le malo la ye tupe. Amen. Nanga le kilo la ye tupe. Mele so fa tua. Ale ai se fa pizza uli pese e che le vai fa tua. Ale se polo kalame ele tu pul fa tua. Ol polo kalame la le na fuai le fa tua le tal no ine le fia fine. Wa muli aku isala el ngisio isala el. Ya pa alam asaiwa. Amen. O tua ifo ya inu ese. Ai tasi ale tua Israel le lau fa so ai ia ona le tua. Saulo le luas fulu ya manga ima ia ilalo. Yo fai mai Elia ya apo. Fe au ya fe au la au na pa ala. Fe au mai fo ilama au na asaiwa. Fa se la mo le lima ya au na pa ala fa se. Excuse me au na asaiwa. O mai tato mo lu ngole mo karamelu. Ole baba aya le mo karamelu. Amen. Ole baba aya yo ole vai niat. Po ole tonga vine. Po ole fato anga ele lei a miner tamau ainga. Let me say ole tamau ainga la ngol upule mai ole fertile la semia. Pe ya la fe kila isa fa solo akwali di to ima. Ole ele karamelu. Ole ele o manuia. E to tongo ne fa manu yanga o le winga na o le upu karamelu. Amen. E ko kongo e ai le tamau ainga langa le. E le winga tala. Masani ako inga ia fa fatuang. E lo le ya lunga le. Ile nga wa fa mai ave kamu. Me papa vo inga e pe ya ingi alama. Ko yer kamu nga vai ma anga. E wa ele me. E lo fo le nga keke nga kuwa ya le. Laling ol me ole oso tulo ai sua lunga pa misol mu pa iri ke api yo mai lunga waka le ai wale vanga lua se uso le singa oi lai aka pire fa ku ya fa ya vi ya le e fa pena le langona le karamelu vi ya le tua ia sala ia ina manuia langa makua fa ai loa ile mata utia ole tua le mata la noa ile fia fine ile mata utia male o fofongi o tama I mea na whaia I le whaatua le tangata. E maana ia sa unanga sao. E le I wha moe pe wha langolango I luna malosi. Mai ka kowo. Le alana ma pa ia tua I le la mato I lwatua I tuk sinta toa whai tawina pole whai upun whai tawina. Tolu sufurma le ono. Ua o I le tu lai whai I taulanga. Ua le wa uma aku lunga ngai I whai ngā kaulanga pa ala. Ua fiu. Pepe I pese ngā usua au mea ngai a pa ala. Ya wa atalolo ya tua o ya nu ese. Siong o kua foi ngai le ngi ola. Ngale kal fa ngaka bak fa ku. Amalo ma yala ia le fa pengel fa ngaka. Ya shiva ko ina lo mka kwai. Ya le pula melo ngala au. Ya. Fa pena ya wa umma ko inga shiva au ngapa alam perfect pa ala ma alanga. Le lo penga bala au isi perfect. Que me au feno le. Pula me au makau le vai ka ele. Ko fa maka ngaka ke le. Ya wal me monil na o le wa fa tau banga le mas o le talmasan.
ia po ai kala li le afi amen e selemana ia ia manga ia ne fiafi o ai nga ke au kikilo ai peke baba ai au tafane o lo fale ia wa ia lis kanga kai ia au kikilo lis kanga si au te ano ai awal fa ma failo ma fa ai nga lue oi nga lue nga fa tua le nga lue nga fa tua tatalo amen kakalo e fai ya nga ser kanga kala o ke le fai akula ke le fa nga ser tangata e fai ya lo na tal tonunga le fa tua la ia mele na te maua malona ma fa la ia e fai ya nga si fa ai mai ia kanga kol fa poku e le se me ala u ko kuspa ia mo ngal falsa ava inga alu le falsa sau e pe ia le me aka ilista fayak nganga ma ia yo ai kakalo ai fa ai lo limo ka fa tu amen vi ia le fa pena umal me le ai tala no atu e lia ai fa ia le loko apo le ma fa lava loto apo amen le ma fa fo ile loto ia sapela ia le mo lunga mai ile vale amen pe tai matautia le atua matautia le atua ia apa lo marko inga o le sila me le makaukia le ia soli o mea nga fai ngi ka ngako e ia wale te fai tawa tutu spa ia fai mai wo fai le utu pata amilo le autu ia fai na so ia tu le utu le autu tu lo pe se mea fai ngale le fa ka amilo ai sa ai le bai ai utu ia le bai au ta fol tau lang ia ai fai ia ba ngi ia kai fa ko lunga ba ku mesa aki ia tu mu le utu le maka pe yo fe se me ka pen o leo te fia fa elo ia te oile fia filne o me inga fa ye elia manga lue mai elia e fa ilo al tangata o le me makuale ai e masoka li kongu ia e ku poise me amen yo fese afi fa mule mai awa ata to wol malo si anga fa tangata ata to wol e mule vao tu lope mule afi u tele vao ele manga o mia se mia o le pulu tu lo au mangi vao mango fo ngai mai kau kongi lunga pe umonga feu ina ia talali ko fa au kai o le su ele hafia sa le ida ki ali la su sa le se fa au tai ele matautia o le se fa ilo atu tanga to le me ngata ilo malos mane me lape ai la ai mai kele kali kongu pe ile upu fo ngale e funga mai le to afa pe ile auti amen e tupu mai vai amen e tupu mai vai me ko kele ilo ngai tupu mai ngi vai amen e sau le atua ile na umati male ile matutu e ko po fa penale atua le wanga lue e dia se ka ola ya oko elo se mimika la le mea to ina se lo ya elo se mimita le mea ai se fa ilo atu ia mal fa tonunga fo eta malu ama ya elia ia fa solo ile pokalam ko fo ya ko ke fa o pe se ma nga te pia pale mai ai va pele que fa o pe le o ya le amen praise the lord wo o lo le kwa le la lo wo o le tu life ai tu langa fiafi on fa la tala tu lai leo elia le perfetta o fa pe atu yo vai le tu abraham ma isaako ma israelu ia va ile manga ia fa ai loai le yaso o oe o le atua i Israel. How many times wa e fa ia ile mea? Wa fa fiana e fa ia le mea? Ela no pesidi. La ngai fa nkanga fa ia lista ngata. Fa ntana e tala noa ia tama fa ai loa lo matautia i le aso le. Hallelujah. Fa nkanga fa ia lista ngata. Manga ia ka ko maliu ia kilen ka kalo fifi au. Yo. Kasi ngam ko kiol fa tutu. Kalo fifi au tama ya fa ilo ainga nga oe uska yerkim. Na oe usta yertau. Mamo. Le no fesili au mata ma au mafuta ni fifi ma se fota u. O fa fionta fa ya le. Amen. Fa fiana fa peatu. Tama ia e fa iloa ina so neilo ai e ke au ia me fa ilo kusang tamaya e fa iloa ina so neilo ainga o oyo le a e anga i me so ani fa mo le amasi ia to ia mai le upulo ngutu mo mo le fa mo ai au mai le toa ilo loto ia o tuai o te le masa o salolo ia ilo fa unga ia te so e mingoia kuala le me to ia e alu waku ale me vai ia upo elia o le atua Abrahamo ma Isaako ma Israel. Le atua Abrahamo le atua Isaako le atua Yakobo. Amen. O io le toltasi pa ia.
O ia o le atua matautia. E fia whaafonga futa mapo le alka koe Tracy mo. E fia whaafonga futa mapo le alka. Tau rope i se me ki fia whaasoa. A maua alo fina loma e pi mai le. Ole matanga o fia ole mele sauno yele. El tai for pokala me le fia. Ua tele ma fale lave fatino masua tu foi. Ya pe ya fona. Ona ma ua mai ya masua tu ile ya fai se au ya Pastor Phil. Amen. O ye foi ya ni ole o sio mato wa inga pe wala to fai ngoa. Ya tati e pentimu se sau ya le tato tau fitimu via le tua. Ai pe foi le fa tarsua fa fa tarsua ona laua. Ai afa pe fa tarsua pe fa amu ya ele ya ai baba ya. La va fena amu e ko arki. Elo tua e to ole ya tim. O ese le matango fia o le tua. Ele o fai na o le tua la ngai ele o fai au le fa pe atu o fai au ya ta fi le Amen. le tua o le tua e te pule au me uma ya lo fa mal fa le ainga le la molo to fa fo ta to fa lo te talo le fai au malona loto fa tua e tio fa ngoele le uma wa to le sunga ile fai au ya Mikaele Pretaliana fai ale e o man tu ai lo to ia le stasi fo io o naitala lo tu lo tala ia pa tu lo le toina o mai wa ai lo nga e te lo fai se va venga ya o mai tango alo me se apa vai ai lo nga kadi me se apa vai me se ala me ma ko kai mai tu fo lo mo ola uri na foi le wai tato ina ai pe o tu so na visi au ma ai polea nei tala ma ai o le tato ina ya tatalo pe o so le ala na i mo i to no le pa vai ave me na visi au ele ma fai na o so le ala i to no le pa se tatalo ya la tate ya o fai ele tatalo ya na puno wi fo si me fa le tua ya lo fa e tu ole pa vai le ala i tono le pa vai amen ya pula tu le se mea mai lo ma lo fina mai lo koi mai fu mai au lo mai lo mai vai le pa vai ma la ya fa me to ina le tua e anga le mai ya e tu ina le ala i tono le pa vai ma si ar ko ina le vai ole fa tua e le na o tatalo Mangaluenga. E te talo mangaluenga. Le wenga la tala le mana yo le faingoanga le. Awa matau le fafo. Pe ya ole tupea. Ole tupea e faanga e awa le afo ia le me tau pili o vai. E le fa pe la na te talo. Ale nga yoi ma Amen. Ya, ele ole winga le awa ole sunga le fai au ole au mau fafo. Ai ol mele ua watari tonu e malona loto fatu tua ole tatalo e olai ole na ole ta ia papel mel na o fatu e foi lele ole tatalo amanga yo le ngayo ya o yesa no tua mato no moa ya no more ya mana ya ele si usa masana lu tonga ap venga ya lo tala la le fai uso Wai fia la e alu tau ap. O lo ulu ai taimi ni usila. Le la fai atia te oi. E maual tau ngā apu la ngongi usila. Ia whamanu ina luna ele me tau farming. Po me tau whatoanga. E maual tau ngā apu. Mai tau sanga. Mai maual e apu. E maual ngā luenga. A le la fai atia ki oi. O le me le maua. O lo malos. no malos Le utala na fai ai. O le me le maua. O lo malos. O le wingola utala. E te fia nei. Ai alu. Whainga kāla uso kia la e malu rūra tunu. Fa au tunga tā. Uso tu fo i tanga tu le la au le tai au poeto a i sau runga male. Male wa pena. Al mana o ngala tanga ta fatu tu. Fo koe la uso. Tai au uso i ali ita. A e lo lau kai mi kaunko ua o e kuka amale o leo. So e kaulang sera plau ala mga ile lima. O kwa tai te ile lima.
faisi te talo. Tama e maua apu mo kia kwala ku mai apu. E maua aolo malos. O ke le maua mai sisi. E maua na ufi. Yes. O le tau mo le aso. E maua mai. Ka ko ngole. Ele va pe tu fa ya tu ame. Ko e mai se uso ma. Oh. Tu fa fo ime ma yo fa ko le uso. E man ko mai sa. Lai fa inga lu nga la ko. E ba ye o mal ke me la ka wala apong usi. Ia. Al malos yo tangata. Ele mau. Amen. Patalo fa tu le uso ya fa le u. Patalo fa fo le uso i o ile to ya tina ya pa to fo ya malia losa. Entasi kuresa. Malor fo la manuia. Vi ia le li. E maua. E maua ngalu e maua. Al me la lo lang fa tua. E ke la ko maloki a fa me ke la ko fa ka me lo ka vale pe ke la ko fa me ko fa. Ia. Ai le kingi. Malanga le kingi. E le o fa ka si lo mal venga lo fa tua. Tato wo o mal tala le esel mana ya. E le ma fa nga ma fa ko ko ale nga ngalu nga fa. Tama. Wai mo kinga ke kakalo. O le ie ke le me le vala au mai. Tama. A mai se ie te. E le mai ie ke o le pe ke ala mai. Hoi vai le kau mai ku. E ko le fa le ko ie ke ia o sa. Mauti no ave mai tama ya oi. Mai nga o langa fa lave o. O kof pelek. O la ie ke le kof pelek. O le musungal nga. E va ai le fa ka lo ma fa mai lo langong. La ko fa pia ko fa o lo ko fa mai ie le sias. Ala o musu mai tama ala lo fa tu. O la nga luenga. Ko ilunga. Fa le ko fa lo fa le lo kof pelek ko esi. Ko pelek kilo. Fa ila nga luenga tia mai le ie nga e kakalo ya tama. Oi voi tu watu tama ya ki oike wasa e ke o trapa tama lo ma fa. Nga fa mole sa vale ie nga o kaya pai mai le ie. Ona e talo ya ta pe al mel masani na mo yeis. Ba lo vai le me. Wa lua e a vai mai tama. Lo fa mai wa e pe ai lo kum lo fa le wa e le vai. Lo fa mai ya tia mo lo ainga. Lo fa saul ainga wo mai o ai fai mai o fa tua al wa ku le va mo tale oso ala ta talo mai le na o mo fa tia ma al wa ku le o le ai fa ka le mai ave la lo le vai ala wa ba tia ma le va o lo ngoi fa tua ma la ngal venga ke oso le va ale amen mana ya tele talo no mai ale al sungai le vi ia le li pa manga ke le nga ko ing ia e tu wina nei mai tono ne ia vi ia le tua mana ia le tale pe ona tata no atu ni fiafi ema eu le fai va venga o le tua mai a wona ingalo ya tiktato o le mengel fa tua o le va venga e kupua haleluya e ki fa ingoa ina le me fa na mo le fa tua o le va venga o se va venga ia te oi lo te talo atu e vai me utino o moni ngalo ia te tato e o ia Israel i tu aso al ka sa o le la alu la lo ka o ta sa o fai mai o pa u i fo le afi fa me lo tolu iba o ai lo ele no uma o na fa pa u fa o le o i la to o fa pe o Yehova o le atua ia o Yehova o le atua ia o mai uso le wa makwa man ko fa kala ngolo ile atua ko fa makingo kulmele e tsana no lo ile atua wa kala ngolo ile power wa tsana lo ile mana ba ka ingo ba ka ye pe le iku e ke elo ngo le le ngole ulo e fa mai o yo le iku ngape na umala le va ai Israel le tu wasole inga wa fiu au na ma perfecta pa ala talo ele saule afi ai pa u wifo le afi mai le langi me voi ka fefe o Yehova o le atua le tapua o le atua soifu o le atua lava le atua le tapua Elia ma au na le atua o lo tutoi vi ia le li pe o le talano atu na ile vai ngol fatu se vai ngati fi fa so ai toina mane le malanga na o le lua tolu foi lena o lua tolu lena la tolu malanga se vai ale o le flow te sanga le sa te lo ele o toi po mala e malanga ta milo le uso ke siana la tolu le malanga sa o
Pinau ai le sunga le fa evangelia nei mo se ava noa e tau Afia tuaile. pa afia tuaile malanga le anga ele sisi ainga o lonta mai pia na paole la ainga lonta masava tau ona tari malanga ia na mo lolo le ava noa le malanga la le ia ua family ina foi sa ulo lava family ina ona sau no anga stasio fai autina o le lopo Hawaii po Amerika po Australia sau alo lima ma omila lima fai mai e fai va venga le tua e moni lau tala o tele pa fonga ina le tua lau fam talanga le fiaf e fai va venga le tua i lo fale le sia sol va yasol nei moni lau tala ia le tua o tele lopo pale pa fai va venga le tua ia te oise i lo fale sia sol va yasol nei Amen. O te tau tala ma le whamaoni i le aso lua sa atari ai aso lulu. Ia, ufiro le maa maliu. Ma stasi o tamau o whailangi le wholaunga. Amen. Sa ua le timu, ia, le mawhaio na ufi le maliu le spito. Ai sa ua e o mai a maa ua. Wafi fi ie, ua le mawhaio na. Le ie ufi le maliu le tonga, ai maise o ia o mo ia foi e palangi. Amen. Ia ai te alo martimu e lo ta vale la sau. Eso so le mato fale mar fale le fale si lo mutu le taratu le no fimo mo. Ai te alo martimu. O le mela no watai. No fai atu si uso si ta ma o mali. Ia. Fa po fai langa wo to ulu mai wanga lang. Ia to e tala lo matonga. Au fa longo tu. Ia la walu arto ina. Talu ai ona wo to ulu wanga lang. O me leo le a whapupu ai. Ia, na whapupu a leo le winga tala. Ia, whai loa. E o atu o o tua o yo lano ma sai pipi. Walu, e to e tō mai lo le timu. Le timu wale na na o le astofi. Aso lulu, aso tofi. Ale fata fo imel malanga. Ale o fo imel malanga le aso lua. O i mai lo timu lo. E momo e mai stasio o tina o tua to lo fale mai vai nga la fa mu la fi lo me ai va tu le fa forma vai nga ta fe usau ya o titi lo tu o po e mai wala titi mai ia le facial le hole le a onga yuta le sau le nga le ta fe le mai yuta ia na lo tamo e mai ya iluma a wa uma na ta pena ia i sho vai nga to ya to no lo o lo fale le sa mo mo ya lo to ru mo fa na le ta pena ao e to lo fa na ta mai fa ia ele la se si fo ile le froso ni ma ta pena na o wa mo lo wa fine mo to ru mo fa na ia me la o tu po wita il ta o le vai wa ma to ta pena la ngai e li lo fia O leva. o leva o ta walan ta pena pe von Mali. ta o lo mo le vai al palmeno o soi ina de te o va tu le vai ya sa o va tu le vai o si dia tu le vai ha lulo pa o le me no ai o le pusa isa o le malo si o lo fa na o le pusa isa ta pena mo malo ya na no o lu atu o le to inga pusa isa fo ile le pe a male ya se pe lua mita lona tele pe mita foi male afalo na tele o sais ia mo lu afa ia o lu atulo e la no fo o la ai e mi o atulo to mo fai lu ngole fo o le me moni ma fa maon wa lui fo ai lu ngala uma ele le mele tu el pusaisa fa bel no mo lunga ni fo lo o to tom fai le vai de usau o to ton o fale ma o me mo ale na uta pena le pusaisa o no lo fai de o lo tu lo si e ia lo to nunga a si ile pusaisa i lunga le mele te lo to ia e mane e lunga le spito ai fai mai lo langona si ipea a tonu ai alo fa mai le tu na lu watu e te tauna mane e folanga le wo yele vai tonu wo we fo la o i fortino le pusa isa le vai mai fatale sai yana na lo tu si ele pitole yele afi
o malu atu lo itua si e mai nana una ia tua me i mal pusa isa ele mingoile ele minoile mfoa alu atu al pusa isa sa fa ilo ele itoe o ma fa ile tua mlona lo fa Anu fua tau minoi. Tau na minoi no fua vai le sen fua. O no fua la vai. Tau na minoi wala o le pito le ye vai foi le ale. Tau na minoi. O le winga tala. Na ye foi la mo me foi o ata o me epe. E lua. Ta ba tu foi le fe fa. Yo fe ula la lo fi de sa ma mo la le po. Ai o me ala na tato mo to tono le. O wale vai o to iti tinga tai tudio mato. Na wale fai una yo te vala agua tu resta mai titi ele fai fala wa pena la to fale wa wi yo a folo ya ta wa ye yo na tu ale tu al wi fole vai o vai tu wa o ina lo fale o si o mato ai na le tala ta wale vai ta milo mai vai mai lo to lu o mo tu le manole o lo fale palang ia wala watu i lo le fale le sa ta dia ia ia fo tu fa mesi lo tua se la tu ia la mai nei na mai no male fatal ma lo tu ai na mai lo mai ta to fa on sa o te pole baba ia tu le ri se le va pe ele mol ma wina e sa mo ma ena mata mai ia ele ila ma se fale sa a fia le tafe sa ia pe le nganga le foi le winga tal o le loto fa tu na o tau sia le malanga le na fai ele sa no anga fai fe au ma lo loto fa tu ai le ri o le malanga na fai fe au ma te tau na fai se me le le fa pe sa fai ina ia ia ele tangata ai ia fai mo se me ai ma se o le uso le au we o le tala masani ele tu o lo tala o ile va fa fe ngai ma fai fe au ile upo le tu a fa pe fo I fai fe au a ofisili po fele ai ngol fai fe au ma la sa ta la ile vai pe tai o ina tafe mai fa manu yang ngol mele amen mele ia ma fa sa o ina ilo ma me pe ana tolo ia ole tala le te fa popo atili ele ia le ngo fai bana fa tau si ainga ia bi ia le tua ole tala le e foi le o langa fa tu ai olai fa tu ai olai amen anga le tua ia fa manu le tua lo to fa fo mo foi una umile tala ia pe o se ole winga ole lo to fa tu ele o umile mana ia tala ia langa kau finga au mai me le tupuli o langa ina ia tau watu ma ia fa ilo atu ia le tu le tu ai tanga fa tu sa ole lo sa no ole malanga ta milo amen ole malanga ta milo le tulanga ole o se au talo po sa ma futa i lungo pe fa ila sa ta milo sa la fa ia le la tau tala atu e fully mai le tu ole malanga ai to wa ai lo vai ma sala fa sa wale vai ai ma tu ala mele ti ala la nya fio ole me eli so ole vai sa wale vai ta milo le mautole e luona maut ole fale apa i luma ma le fale tu sa wale vai ta milo ele ia fi ale ana perfetane le tina ia te e a fe mai ia tu ai lo maut ise aso monila ai ke no la le sime ko ki le fale wale nga mako wapi I le fo ia le mato wapi I le fo ia ile lawi ula ke lo le fale nga mako momoe wai wanga pu e mai ele TV walu news ole aso kwa maka ukia wai eli umai lu ole bingo la utang e fuli mai o mato tu ai fa linga venga sami male vai kale pengo fali ale o elo mot na fa ina le tatu mot tu o anga kuwa lo mot lo fa tu vi ele tu ka ukia ole tala foi no fa ya tu e nei utine I New Zealand ke ko kalima lo ma bisi bisi ile fionga to ali sama langa tu sama fa ko one ngalo fuli li tuo elisaia malana au ona fa maluia leo le tu ele finisu nem malona ai awasa ola tu tapena se afia
e faafe au ia le li vi ia le tu fa pena tala no fa penga mala lau kalinga malo e fuli mai o matotu ai ta pena ta mal fa malu haleluya ai ta pena ta ma ia le leva anga va ka usanga kas ai pingi lo malo mo o so ia o tau sa por kausanga ai so lo ma tau sanga no fa ia lo mota ia fa ia lo mota fo iluma le pito iluma ia vi ia le tu fa manu yanga le tu le tanga ta fa tu fa penala ngono ni ia fiafi o tau tala fulu ia le fa moe Elia male nu o Israel male nu pa ia le tu ile pongo karamit o le maunga matautia na matua fa alia ai va venga o le tu na matua i fa ai loa ia ele atua ia Israel o ia lava o le atua amen ia ni ma fa ia Israel ia ni fa pe e pe ia sa moso e malo lo ngi ma ia verificar ngisi soli ele vai ko fa no ko ki fa mai fo ngola wala ki sa wa ma upure kala fa na ia o fa pena e fa Israel wa me lo sa mo ai wona ngalo fa mai tala tu spa io le tu ma we o le ngata ang o le tu ma we o le fa va o le upure le tua o le tu mau le fa tua ma le tonu awa le au ngale au te o le tala le ka ko kiri va ai Yesu Kristo haleluya ta to tele iva ai se Yesu o le pomo haleluya ai Yesu ma over ai Yesu le ai se ason sa wa Yesu tu ia tu o fa fa pe atu sa uita tal no pe sa valvali ai foi ai nga tua o no fa pe atu wi va ia Yesu arka kongu le ai o tato ma faia me ile su afo Yesu Kristo o tato ma faia me ono le fata si mai o le li ia tato pe foi la Elia haleluya ia ele Elia awanga fa longo ia yon taring ma to foi Elia na ele tala foi ngal awang furi mai lo ku awang e au kilo mai wa ole tu ele mfinga ba idea ele tu lengal me foi ngal sauli afi ele ai ele sa wa ile tu sauli matang sauli asio a fe mai na leo malu ai la ngona ai Elia le tu amen ia vi ia le que non foi mo o temi wa mai ai tapo kala alo na tu atu ni ya no pe se mai ngalang lu ba tu wanga i me fuli sta tu kala me lungol le no manatu ai e umata umal po awo ke lo ba ya le o le lu fa malu lu tu sunga ile angiru tau sunga ile faton ia ono le o te manatu i spo kala me tu atu ai vi ia le ia atu ia le no venga pe se mai ngati fi sa no ia fa mai el po kala me ale ai ia mol foi o lo fa angam fa mai lungol sta tu kala me ni fi ma lo fa so ia le ia after mo le no ia te lo fo le no mulmuli le pe ona sa no tai amen moli le nga fa tai lo to ma futa mai ma ia ma fa fo mai foi pe ia ona vai atu ile temi usola ole fa sola vai ai ele ngata ile lau to fa fo ang ia ele fai foi ona alo ia le ia o fai al fa so la fo ile a fa so e te tau au na mua ona tau sia le tangata le pe yo le fa na u ma le tama amen te tau na la nga tu le tama awa i fa na o la o lo vai me fa na o la lo sanga tonu le tama ai mana tu fo o le suafa fa aola o Yesu ele se suafa o Yesu na fa ya Yesu o le suafa na fa ya tangata o tato wana fa ya suafa o Yesu o le fa aola o Yesu o le lavea o Yesu o le keriso o Yesu o le li o le manu malo o suafa na tato faia o suafa na whaingoa i le tangata ia Yesu peita ia ua tato fia lava e wha suafa tato tama le tato wali i whaola ia o tato lava ia ua se ese tato au o lea ia le anga le lei o lea tua ia i lo tau maafuta mai le nei po ia mau se whainga malo longa fia ia ile anga le lei mau le to fa le tua to sunga i fa ngai mai se o lau sunga i tai mi taele ia ile anga le lei o le tua mai se lau to fa fonga mai pa anga o le lei por kalami ia ile manu ia le tua fa manu fo ile tua por kalami ia o tu ai fo ia sa vai ia fai malanga mai ona le uso ia male fa tua a wale las le la nga luenga tau a mata i sale mo ia ile anga le o le tua
Mama foi le tua tai o por kalame o ia ona fai va lo filima o fe ngai mai ia tunu ai mais ia o ainga ia ile anga le le tua ai mais se facil le kalisia ia le upule martala mau ni malo longa le ni po ia manuia le nei afiafi soifua mana ia le maule toi coach mai faleu ile sumatasi tu se perfect pono esen manai ale ai foi sfato tu ele mfai ona fia mai o ia haleluya wa taule al watu ile tua ona tali tonu o lo soifua o ia foi na te tauia mai o e matuasa ili ate ia le mana ia si vaenga leo fai watu ile sunga ia venga ia por sunga sao por tamal ni ainga ile au nga fo yo na matu la unga maso ona la fo ilungo penga tsfai la e masani fa pea ia lo tama ia tia a e lo kele ingpia kau kala lingpia lang kele lo o ngorin pia a ma usi vaenga tal no ilin pia se me ola sa utus pa ia tal no ina ilin pia a e lo kele fal pui a we ke touch se fal pui a mo se vaenga ka pa ia fal pui o fal pui o paulo a we ke la unga ina le fal pui la se io o fal pui po ani la ngona mo ia po ani tinga po ani fainga tao le o le mesa ia ia pe o mele la no fia fo ia wil fa so alto i bona ngol ko nge fa sika akire ia a fa fo la ka ngo mo le so fonga ka ia la ngol si fio ka a vai foi ata no mo so fonga tau ma fa ava ia la ngol si fio ingu pia tulo a vai foi ata no mai sei si tulanga pole pi fa pena au na le tu me foi le ma ele no mau nua Malina aina le maunu ka mai ka ukala le upu le atu le min nei sa ola ile olanga. Langa tali tonu le tangata. Suia ile fa tu ma le tonu. Ese mai le olanga le sai. Pe foi la fa tu. Ele ka ka ngo kala ngo ai pa ka kele lo fa. Vanga. Ai ma lai ai lo tala noa fa soa ma tali tonu ile upu le atu. Haleluya. Soli ole mea le o ka ola. Fai ai loka ainga ma tutupu e ai e ngei whangau ko kele tausi il whaatua tua e alofa mai pia o ia ia tātou ane ngata fo ilea ia o mea uma o lo tātou iai i o lo tātou ngā lulue il whaatua tua ma le tali tonu ia tama whakua lo whaatua tua mai tala tuspa il tu se mātai o pepe il fuor sinapi lo tau whaatua tua tu te whai atu le maunga e alu i sanga longo winga e la ikiki apero ka pungi o le o le whangvaidea ia le whaatua tua ia e mawhai o le mafuli le maunga mawhai fo ona liua se mea whaingi tau i tono o lau ainga ia wa talo fo ila ona le atua po le sunga le te akono nei amen ina ia lo whangia e le li wha moe pe ona wha opeo pea i tu mua nei tali tonu ia awai mai le li e alofa mai le li ia tātou pa polo kalano a whainga mawar kusanga alo ai ia ele mwhai alanga le wha kaungu inga e le atua e manu ia me uma ia e wale ngalo o tonu o polkalame o lo iei fa fita uli o lo iei fa ngita masoa ai sa ili mai e fo itama ili tatou tu afimali ma tatou fa tai tele lo taimi fa avanoa ia e te fa fonga mai ai ia ma tatou mafuta fo ia o se fiang sili fo ia tau ni fiafi ia o le mau tatou ke speaker pe mo fo tatou malofa alo ni fiafi tatou te mafuta ma na tu le o le ngor to vine avenga ia e leo se ngos to vine ma sa ni on tatou tal no o le ngol lotu fato asawa nafi o le tua ma Yesu le tatou tal no ai le ai o le ke wa fa pe o Yesu fa ko afa ngau i Krismasi le fa manatu mai tala tuspa ia sai le amatanga loko sai le tua loko o liu tino tangata loko so winga sai ya le tua ile amata na nafsu ya yo ngoto vine o tatou ngalu ai manopia ia si al aingo fa tu haleluya al aingo ke riso o lo tatou ngalu ai vi ele li talo mai fo mo maua ai me fa mo wa malanga mau ma ia le fionga sa le yo ni ainga ia awal fa mo ni ainga lo fonge fo ile tua ia wa fo fa iva mvala wino lo no pia ia matalo fo ia mo le au pa ia uma mal au ke visian ia vi fa tai tele mo le no mal la fa tai tu lo sunga fa tolu ma wa la fa so ai le upo le tua fa tua o la tu mes pat vi ia ile li manatu ia ole afa mai al ma pol kalame ne fia fila talo fa mai al pol kalame ia
ona matu wai fo la ia leo le menei tatou tu tapa i pele lo fa male anga le yo le tama matu ia fe atu mala o na ti akon la ngona alfa mo la lo loto ila ngona fo ile to ele o matu loto i lu mo la u fio awai unga piu mo so matu malosi ile so matu vave pe fo na fa so ya elia ele tapa la ve elia seisi fa to fa la inga po seisi fa to tuanga na tapatu li el tailo finangalo lofa ina ia ta watu au na pa ala ele isi atu ai siriatu ole tua apra amola ufio ole tua isa akolava oi ole tua o Yakobo ole tua o Israel ole tua o Samoa ole tua o lalang ato fafta tele la upu ni fiafi mato ulangona ina mato wola ina foi ia matou te baba ai pe ai manuia ma matango fio la fio talo fa toa mo le fainga mlanga vainga ia mo le fa mo mo nei ai la fo ia tu fa mo siven fa alo alo ia ilo wanga le lo fangia fo nga polo kala me ia na te fo le tangata masilangona ai ia fa ia le mete fina ngalo ai io matou tangata lo fangia fo le tapo inga so matou inga isala fai sa ai msai pipi anga le ia tu la fio o le mātou talo ma le mātou wala au ia lo fangia fo ma ota malawa o mafuta mai malangona o ma ua leo ili nei fiafi ma o mātou iai tamai lau upu fa maluia ia maua ila tau mai mātou uma le fatu tua e ola ai o mātou ainga ia mātou vava ai pele i o maluia ia so uma le ni o langa o le mātou talo lea mo sifai ngā malolonga file mua lo nuu ia mauta ngata ia mai le mafuta mai o lo wanganga pa ia maiso lau angelu e tō lau wapiai a to fa fama malo lolo nu ia mo tangata o le matou wala aule sama o sama o tala pa o vale pe silfo fa ngalo mai so ani mai le vai o le tangata mai le loto ma wala lo fa so ai a mai le loto ma wala lo fa ye faiva e vi ia ila o fio mamanu o walunga ina ilo vi inga ma o le tala fa manu ia matou uma ni fiafi ono lo swafa Yesu amen ma amen Amanuia tamai ne fiafi mate alofa tele atu ya God bless you all se kakalkalo you are vi yale ali manuia le yes